Allahu Allah. Kiban cara geutanyoe beukhusyuk, nyang ka biasa cit bak seumayang nyan payah khusyuk. Adak lôn tuan nyang peugah pih payah cit. Tapi tapeugah, tapeugah aju geutanyoe. Padum kureueng tateupeue. Sehingga le that nyang geuyue beurlindong geutanyoe. Kenapa kon? Ureuëng nyang paleng toe ngon Allah keu saat seumayang. Mungken mita meuzikir hana that geutanyoe mangat. Han that goda teuh. Han that gadôh pikeran teuh. Pi meunyoe seumayang na nyang tuwoe saleuem. Na nyang ka lheueh saleuem ka geujak keudeh, meunoe na lôn saleuem peue hana. Man kon hana ureuëng nyang troh keunan, tapi meunyoe bak seumayang troh. Hai biasa andreue peuet peulimong, nyoe na mantong ingat geupuléh peuet. Sang bak ata laén, bak tameuhitong nyang péng ka meujuta-juta tahitong, han lagée nyan tuwoe. Hana mungken nyoe peue 990, peue ka paih 1 juta, enam beuleh, hana mungken 95 peue ka 1 juta, hana lagée nyan tuwoe. Nyan nyang péng cukôp hék ka tahitong, nyoe rakaat lhée gai. Tapi itrem sampai nam rakaat. Ha. Nyan na. Pakon? Karena ureuëng nyang paleng toe ngon Allah di saat mereka sujud. Bahkan sigoe takheun subhana rabbiyal azimi, seupeurlhée tuboh geutanyoe terlepas daripada api neraka jahanam. Lhée goe takheun, maka jih beutôi lhée goe. Lhée goe takheun, seluruh tuboh geutanyoe seulamat daripada neuraka jahanam. Nyan lhée goe takheun subhanallah. Jadi syaitan nyan meuhabéh, nyan adak takheun nyan bék jeuet keu takheun. Kheun-kheun ju lidah, tapi até bék jeuet, bék jeuet keu sabab nyan. Sabab nyan meunyoe beutôi-beutôi teungoh takheun nyan, taingat, tahayati lom nyan, sigoe takheun seupeurlhée tuboh geutanyoe seulamat daripada api neuraka. Oh, taulang lom, nyan taraweh lom, até troh keunan teutap ho laén lom pikeran. Jadi, meuhabéh syaitan. Lagée syaitan hana tuwoe-tuwoe geutanyoe. Dia tuwoe teuh. Ha. Jadi, maka jih geupeurunoe lah teknik lé para ulama. Geubaca qul a'udzu birabbin nas sigohlom tanyoe lakukan sembahyang. Kemudian geutanyoe geuyue tiga ninoe bacut blah wie watée nyan. Ni mandum-mandum. Nyang geuyue hayati makna watée tabacakan, peue-peue nyang geubaca nyan, ha. Walaupun iplueng-plueng troh laén hana brat that lagée bunoe. Ha, jadi nyang keunan, ha, ulama-ulama nyang geupeugah nyan. Ha, makanya ka lheueh, mungken ka lheueh pernah lôn cerita jameun inoe. Pi lôn cerita tiga tu. Engkau Sayyidina Ali. Pernah ditawarkan oleh Rasulullah kepada sahabat mandum, geutanyong, "Wahai sahabat-sahabat lôn, soe di antara gata nyang khusyuk?" Soe tem tes. Geutés lah lé Sayyidina Ali. "Lôn insya Allah akan khusyuk lôn seumayang." Dum na khusyuk Sayyidina Ali, keunong panah bak aki, meunyoe itarek i luwa seumayang, sakét, han itheun. Geukheun, "Neutarek panah lôn watée saat lôn lam seumayang." Lam seumayang geutarek panah hana geuthée. Nyan ban khusyuk Sayyidina Ali bak seumayang. Geupeugah lé Nabi, "Nyoe soe di antara ureuëng gata nyang seumayang paleng khusyuk, eunteuk lôn bi hadiah bajée saboh." Ha, bajée nyang merek pulan. Bajée beusoe meunyoe ureuëng kheun, bajée beusoe. Ka kheun seumayang Sayyidina Ali, gata seumayang hana teuingat baju, beutôi-beutôi khusyuk. Ya, bak keuneuk saleuem, alhamdulillah, nyoe ka meurumpok bajée bak ujong. Keuneuk saleuem nyoe, cuman teuingat lé Sayyidina Ali, bunoe janji ngon Nabi bajée peue dah. Bajée beusoe kiban, peue merek Yaman, peue merek Suriah. Ha? Udon tanyong Rasulullah, ka lheueh tasaleuem Sayyidina Ali ka kiban. Ha, si Rasulullah. Tapaih meunoe bak phon, bak ujong teuingat bacut. Bak ujong teuingat. Jadi tanyoe kiban cit usaha bék putus asa. Ha? Usaha bék putus asa, lagée geuajarkan lé ulama. Ha, beusiap geutanyoe hadir sigohlom watée. Sabab nyang teungoh gabuet hadir ka keuh nyang gabuet nyan, buta teungoh gabuet meunoe. Han geubi, maka jih talaksanakan seumayang, beu lé geutanyoe ka tapeusiapkan diri untuk seumayang, hana teuingat keu nyang laén. Inoe kon lagée nyan, nyoe teungoh tameuadée ujeuen lom. Ka taseumayang, paki nyoe, jadeh ujeuen, peue hana. Nyan hana nyoe nyan. Nyan ka sampai ka takue padé-padé, mantong teuingat teuh peue na lôn saleuem nyoe hana. Hanjeuet, hanjeuet, harôh peusiapkan droe. Meunan cit teungoh peue laén nyan, kidée ka tatôb nyan teungoh taseumayang nyan ka teuingat teuh. Sang ka troh ureuëng lom padum droe treuk nyan. Ha? Na hal nyang laén, maka meunyo tajak watée ka sigohlom itamong watée tanyoe ka siap, nyan berarti beutôi-beutôi ka mempersiapkan. Nyang lagée nyan neuatur lé ulama, jak sigohlom itamong watée, berarti ka tapeusiap droe untuk ibadat, baca qul a'udzu birabbin nas, Tadabbur makna nyang tabaca nyan, bék gadôh até, ha? Nah, nyan salah satu cara untuk membuat khusyuk tanyoe dalam beribadah. Kira-kira lagée nyan.